Hais nyob zoo os, nyob zoo rau txhua leej txhua tus yom. Zoo siab hnub no kuv rov qab tau los ntsib nej nyob rau qhov video no kuv yuav los hais ib qho me me txog ntawm kuv tus kheej hais tias yog vim li cas kuv thiaj li los khiav lub lag luam no thiab kuv thiaj los nthuav tawm lub lag luam no rau nej, es yog vim kuv muaj lub hom phiaj zoo li cas no, ok. Kuv lub hom phiaj no ces kuv tuaj txog teb chaws Amelikas no, kuv yog ib tug neeg uas kuv tuaj Thaib teb tuaj ces yus niam yus txiv txom txom nyem, yus tsis muaj kev kawm, nyob tid los yus yeej tsis muaj kev kawm yom. Ces tuaj txog teb chaws Amelikas no los yus lub hnub nyoog loj me ntsis lawm ces yus mus kawm tsis tau ntawv thiab no ces yus cia li mus yuav txiv thiab muaj me nyuam lawm thiab. Ces cia li tsis paub lus Amelikas, tsis paub ntawv li ntawd ces mus ua hauj lwm los tsis paub nrog lawv tham li no. Nej paub tias thaum kuv nyuam qhuav pib mus ua hauj lwm ntawd mas kuv mus txog es kuv tus nais los hais rau kuv hais tias zoo siab tau ntsib koj na, es kuv twb tsis paub yuav teb li cas rau lawv no, ok. So lawv hais ces kuv luag luag rau lawv xwb, ho kuv tus nais hais dab tsi los kuv luag luag xwb yom. Ces yeej yog ib qho uas kuv ua tau zoo nkaus li txaj muag thiab kuj ntshai thiab. Thaum kuv niaj hnub mus ua hauj lwm no ces kuv nrog ib co Amelikas, kuv mus ua hauj lwm rau hauv lub hospital yom, ces ua hauv lawv lub kitchen, kuv yog ib tug dishwasher. Tab sis mas tom qab no ces kuv tus nais kuj pom tau tias kuv yog ib tug neeg ua hauj lwm zoo thiab kuv nyiam kawm lwm yam tshiab lossis kuv nyiam improve kuv tus kheej yom, ces nws thiaj li pauv muab kuv los ua ib tug lawv hu tias ib tug waitress. Ib tug waitress no yog ib tug neeg uas xa mov mus rau cov tib neeg mob nyob hauv lub hospital no. Nej paub hais tias kuv thawj thawj zaug kuv xa mov mus rau lawv no, kuv raug cov tib neeg mob nyob hauv lawv cem kuv lossis lawv nthe kuv li ntawd ua rau kuv ntshai thiab kuv yeej yuav quaj, kuv yeej quaj ob peb zaug kuv yeej yuav luag quaj hauv lawv lub hoob tab sis kuv xav tias kav liam ua xwb yom. Ces kuv tawm los kuv yeej tsis paub tias lawv cem kuv dab tsi, kuv tsuas paub tias lawv nthe nthe kuv xwb na. Ces kuv tawm los ces kuv yeej ua kua muag poob dawb vog thiab kuv los txog hauv no ces kuv los hais rau kuv tus nais tias ua cas lawv cem kuv na yom, ces nws thiaj li hu mus hais rau cov tib neeg ntawd. Tom qab ntawd ces kuv thiaj li txiav txim siab thiab kuv thiaj nrog kuv tus txiv tham, ces kuv tus txiv tias yog hais tias kuv tsis pab kuv tus kheej, yog tias thaum nws tsis nyob ntawd lawm nws pab tsis tau kuv na, ces yuav tsis muaj leej twg kam pab kuv na yom. Ces kuv thiaj li txiav txim siab thiab los mloog cov Amelikas ntawd tham thiab lawv hais lus rau kuv ces kuv ntsia lawv lub qhov ncauj saib lawv hais li cas ces kuv qog li ntawd. Ces ua tom qab no kuv twb ua hauj lwm hauv los tau li 11 lub xyoo lawm yom, ces kuv yeej hais tias kuv yeej paub nrog lawv tham lossis kuv noog lawv hais ces kuv yeej paub me me lawm thiab no mas. Thaum lawv hais lus rau yus ces yus mloog ces yus yeej paub tias lawv hais tau li cas thiab. Yog qhov twg yus tsis paub no los yus mam li hais kom lawv muab ua qhov yooj yooj yim rau yus na yom, ok. Ces qhov ntawd yog ib qho uas kuv niaj hnub nim no kuv tseem ua tau hauj lwm lossis kuv tseem nyob rau hauv kuv qhov chaw ua hauj lwm ntawd vim tias kuv nyiam rau qhov tias lawv yog Amelikas coob xwb ces kuv kawm cov lawv Amelikas lossis lawv cov neeg ntawd lawv ua hauj lwm zoo zoo ces lawv hais lus zoo zoo rau yus xwb, ces lawv tsis muaj qhov tias lawv thuam yus na ces yus tsis tshua txaj muag no na ces yus thiaj li ua tau yus lub hauj lwm. Kuv thiaj li txiav txim siab hais tias yog kuv yuav ua hauj lwm li no mus ntev tas kuv lub sim neej no lossis kuv yuav ua txoj hauj lwm ntawd ntev npaum li ntawd es kuv tau lawv them nyiaj kuv li yog tias 14 dollar tej ntawd xwb es puas tsim nyog kuv ua hauj lwm nyob rau hauv. Vim hais tias kuv yog ib tug uas good customer service thiab kuv kuj yog ib tug neeg uas cov tib neeg nyob hauv lub hospital hauv los lawv yeej nyiam kuv thiab na yom. Lawv yeej nyiam kuv, lawv tuaj txog los lawv yeej nyiam los nrog kuv tham lossis tam sim no no ces kuv kuj ua ib tug uas nyob rau hauv lawv lub taj laj lawm. Kuv tsis xa mov rau cov tib neeg mob noj lawm na ces kuv nyob hauv lub taj laj lawm xwb. Ces cov tib neeg tag nrho cov tib neeg nyob hauv lub hospital lossis lawv cov uas lawv tuaj sab nraud tuaj na, lawv yeej paub hais tias kuv yog leej twg thiab lawv yeej nyiam los nrog kuv tham lossis lawv pom kuv lossis kuv pom lawv kuv yeej nrog lawv tham luag ntxhi, kuv nyiam tham lus ces kuv yeej nrog lawv tham ib hnub ib hnub li yom. Ces kuv thiaj xav tias yog tias kuv yuav ua kuv txoj hauj lwm no lawv them nyiaj tsawg luaj no, plaub tsib xyoo tom ntej no ne, es kuv yuav tej khoom noj khoom haus los yeej kim dua lawm thiab, ho tej khaub ncaws yus hnav los kim dua, nqe vaj nqe tsev los yuav kim dua, es kuv yuav ua cas kuv khwv nyiaj tau li ntawd xwb, kuv yuav ua cas muab nyiaj qhov twg los them kuv tej ntawd lossis los pab kuv cov me nyuam mus kawm ntaub kawm ntawv mus rau lawv yav tom ntej. Ces kuv thiaj li txiav txim siab hais tias yog li ntawd no ces kuv yuav tsum nrhiav ib qho uas kuv khwv kom tau nyiaj ntau thiab kom los pab rau kuv tsev neeg lossis hnub tsis muaj kuv lawm los lawv tseem, cov nyiaj ntawd nws tseem los pab rau kuv cov me tub me nyuam no ces kuv thiaj li los nrog kuv tus CEO no khiav lub lag luam no na. Ces lub lag luam no kuv ntseeg tau hais tias yog kuv rau siab thiab kuv khiav mus los yav tom ntej thiab kuv muab kuv lub siab tag nrho rau lub lag luam no, no ces kuv yeej yuav caum tau kuv tus kev npau suav lossis lwm hnub kuv yuav pab tau kuv tej me tub me nyuam, kuv thiaj li yuav tau vaj tau tsev rau kuv nyob lossis them vaj them tsev kom tag no na. Niaj hnub nim no no ces kuv yeej muaj vaj muaj tsev lawm tab sis mas li kuv hais, yus ua hauj lwm tau nyiaj tsawg tsawg xwb ces yus coj los them yus lub tsev tag nrho tag nrho xwb yom. Ces yus xej twb tsis tau thiab na, ces li hais yus xej tau los xej tau me me xwb. Ces yuav tsum tau nrhiav ib txoj kev tshiab lossis ua li kuv hais yuav tsum tau tawm hauv qhov chaw tshiab mus nyob rau ib qhov chaw tshiab, txhob nyob rau qhov chaw qub tas li yom. Vim hais tias koj yuav tsum tau tig ib ncig ntawm koj lossis saib ib ncig ntawm koj seb cov neeg nyob ib ncig ntawm koj lawv pauv mus deb npaum li cas lawm. Yog koj pheej tsis kam txav qhov chaw qub mus nyob rau qhov chaw tshiab lossis lawv tseem xav kom koj pauv npaum cas los koj tsis kam pauv li no es leej twg thiaj yuav pauv tau koj no, ok. Ces qhov no yog qhov uas kev txhawb siab uas kuv rov qab hais rau kuv tus kheej. Kuv nyob ntsia daim iav kuv hais rau kuv tus kheej, ces kuv thiaj li pauv kuv tus kheej los caum kuv txoj kev npau suav thiab kuv yuav ua hauj lwm kom thaum twg kuv caum tau kuv tus npau suav lawm no ces kuv mam li tso kuv txoj hauj lwm tseg. Ces qhov no ces kuv los tham li no rau nej sawv daws, txhawb siab rau sawv daws, nej txhob ntshai tias tsam nej ua tsis tau lossis tsam nej ho poob nej txoj hauj lwm li ntawd. Txhob ntshai txog qhov ntawd yom, qhov ntawd nyob ntawm koj tus peev xwm hais tias koj yuav tsum vuag puas tsawg qhov los vuag kom tau li no, ok. Xaus li no ces kuv los hais li no rau nej sawv daws xwb es peb mam sib ntsib dua lwm daim video na. Ok, bye.